Фӕсивӕды галуаны кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой ирон национ театрты фестиваль Амыраны рухсы уӕлахиздзауты. Ацы аз хуыздӕртыл нымад ӕрцыдысты 70 адӕймаджы. Се хсӕн бынӕттон ӕмӕ республикон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ. Хуыздӕрты равзӕрстой ӕхсӕз номинацимӕ гӕсгӕ. Пандемийы аххосӕй ацы аз финал цыди дистанцион хуызы. Фестивалы уӕлахиздзауты куыд ӕвзӕрстой, уый базыдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Амыраны сценӕйыл ногӕй хъӕлдзӕг бӕрӕгбон. Фӕсивӕдон театры артисттӕ арфӕ кӕнынц аивады ӕппӕтӕй ӕвзыгъддӕр чи разынди, уыдонӕн, фестиваль Амыраны рухс уӕлахиздзаутӕн. Аивадон ӕркасты архайдтой 105 коллективы ӕмӕ хицӕн архайӕджы. Ӕрбангом кодта 700 ӕрыгон артисттӕй фылдӕр. Уыдысты авд азӕй ӕртын азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой ӕхсӕз номинацийы. Драмон спектакль, ирон аргъау, тексты аив каст, эстрадон-сатирикон миниатюрӕ, фольклорон-театралон ӕвӕрдтытӕ ӕмӕ сфӕлдыстадон фӕлварӕн. Ӕрыгон артисттӕн Амыран рухсуарзон у. Уыдонӕн сӕ фылдӕр фестивалы архайынц ӕрвылаз. Фыццаджыдӕр мын у тынг ӕхсызгон. Ацы фестиваль куыд скодтой Амыран рухс. Фарон бацахстам Комкоммӕ дын зӕгъдзӕн дыккаг бынат, ӕмӕ ӕз мӕхиуыл архайдтон хуыздӕрӕй-хуыздӕр, цӕмӕй фыццаг бынат райсӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райстам фыццаг бынат. Уӕлдай хуыздӕр сӕхи цы районтӕ равдыстой, уыдоны минӕвӕртты нӕ республикӕйы культурӕйы министр Къубалты Эльбрус ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан схорзӕхджын кодтой хицауады сӕрдар Тускъаты Таймуразы арфӕйы фыстӕджытӕй ӕмӕ театры Амыраны дипломтӕй. Фыццаг бынӕттӕй сӕ фылдӕр ӕрхауд Ӕрӕфы районмӕ. Сӕрӕн разындысты Кировы ӕмӕ Дыгуры районы сфӕлдыстадон къордтӕ. Архайджыты сфӕлдыстадон хъомысӕн аргъ кодтой театры дӕсны кусджытӕ. Уыдон стыр арфӕ ракодтой ӕрыгон артистты ирон драматурги ӕмӕ литературӕмӕ цы ахуыргӕнджытӕ ӕмхиц кӕнынц, уыдонӕн. Мӕ уд сӕ фӕхъхъау, ирон ӕвзагыл чи кусы ӕмӕ ирон ӕвзагӕн кад чи кӕны, ирон ӕвзаг размӕ чи тӕры, Хёсы фӕсивӕдӕн, Хёдоны архайджытӕн, сахуыргӕнджытӕн мӕ уд сӕ фӕхъхъау се ппӕтӕн дӕр. Уымӕн ӕмӕ не взаг куы фесӕфа, уӕд мах дӕр фесӕфдзыстӕм ӕмӕ хъуамӕ ма фесӕфӕм, хъуамӕ мах не взагыл тох кӕнӕм. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕд куы нӕ дзурой иронау, уӕд ничуал сдзурдзӕн иронау. Ӕмӕ сын ӕз зӕгъын стыр бузныг Хёсы ахуыргӕнджытӕн, Хёсы архайджытӕн, ирон ӕвзагыл афтӕ ӕнувыд чи у. Фӕсивӕдон театр йӕ фестиваль снывонд кодта ирон драматурги ӕмӕ театры бындурӕвӕрӕг Брытъиаты Елбыздыхъойӕн. Ӕвзарӕн туртӕ ацыдысты дыууӕ къӕпхӕнӕй – районты ӕмӕ республикӕйы. Кӕд ацы аз пандемийы аххосӕй ивддзинӕдтӕ ӕрцыд ӕмӕ финалы ӕвзарӕн тур ацыди онлайн хуызы, уӕддӕр архайджыты нымӕц уыди бирӕ фылдӕр. Хуыздӕр архайджытӕ бӕрӕггонд ӕрцыдысты видеоӕрмӕджыты руаджы. Сӕ спектакльтӕ ӕмӕ театралон скъуыддзӕгтӕ хӕдахуыр артисттӕ равдыстой ирон ӕвзагыл. Уый уыд фестивалы сӕйраг домӕн. Амыраны куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хатдзӕгтӕ кӕнгӕйӕ разыйӕ баззадысты Ирыстоны фӕсивӕды аивадон ӕнтыстдзинӕдтӕй. Мадӕлон ӕвзаг цӕмӕй рохуаты ма уа, уымӕн ацы фестиваль у тынг ахъазаг. Махыл уыцы хъуыддӕгтыл дзургӕ нӕ кӕнӕм, фӕлӕ архайгӕ кӕнӕм. Ӕмӕ кӕд фыццаг азты номинациты уыдис иу кӕнӕ дыууӕ архайӕджы, уӕд ныр вӕййы ӕмӕ номинацийы архайджытӕ вӕййынц фондз, ӕхсӕз коллективы онг, афтӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр уый нӕ зӕрдӕтӕм рухс хӕссы. Амыраны рухсы тӕмӕн ссыгъди алы районы минӕвары цӕсгомыл дӕр. Финалы мадзӕлттӕ цыдысты Дзӕуджыхъӕуы фӕсивӕдон галуаны. Мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ драматургийы райрӕзтмӕ театр Амыран дарддӕр дӕр ахадгӕ ӕвӕрӕн хӕсдзӕн. Ӕмӕ дызӕрдыггаг нӕу, ног цӕхӕрцӕст актерты нӕмттӕ рӕхджы кӕй рабӕрӕг уыдзысты, уый. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.